Indi aciari ba cukuru ya primary ya Bore King'ori gicione bunge kia South Imenti ni bekite maandamano na kwinga obici ya mwarimu munene yo ndene ya cukuru ino Stephen Mugambi Nguthari. Ni bethirite bakioneka kuolota mwarimu kumania na maitia kathumba yaria amwe na utumira bwa butonga bwa cukuru ii. Bakiumara ni bethirite baicitakia bo batitikiria, na bo bethira baicoka ndene ya cukuru mwanka riria mwarimu akethira akithama kwa Gaki Mutegi na utwambiria cio. Aciari ba cukuru ya Boria King'ori South Imenti bandamanite na nkuruki kwinga obici ya mwarimu munene amwe na iraci. Ikira bakumeneria urugamiri buthuku bwa mwarimu munene wa cukuru ino Stephen Mugambi, kira bakuga mwankira thaino mathomo ma cukuru ino kama kuthuka. Batwi narua twainga cukuru ya Boria King'ori turi aciari, na tutamiinga nontu bwa kingi. Ni wathani buria bwiku bwa head of institution. Principal wetu atitwitithia bwega, na kiria giutuma buru twigua atitwitithia bwega, uti gintu tumba kwariria turi aciari, kinya mbundi yongwa. Kinya mbundi yongwa atimithikira. Igoro turaria mucemanio jwa mbundi, na niwe uratwitite mbundine iu. Atina minutes, atina report, na orua report yoyote iri inya miti, kinya kamiti niendetie miti, lakini bendetie miti nontu bwa risk iria irio, nontu kinya thaa ii iri oa, miti iji gia kugwira stima twauga tumiendie. Lakini nandi orua report iria ya uria athithirie na mbeca iria twenderie, uria kuringana na uria tuugite twi kamiti, atigutwa. Mwarimu akara akiongera mbeca, mara no urite mbeca narua ruuju akenga mwana na bureranite akue kanya ntuku inkai. Nontu mwana okwa ndi nawe biumia bithatu nja. Ndejire ndamwira mwana okwa ataciariri na aja, ni mwanka mpite nkathingatie birth certificate nau aciariri. Na aregere ambiri mbike nkamuthitange ndimwikie na aria nkwenda. Kwa hivyo uni nkarite mwana nja biumia bithatu na thaa ii third term. Mbira mwana uu akagerua mbi na no grade 1. Ona school fees, kinya muntu urite school fees ethira, mwana owe nakwingwa. Na rukiri no engire ana, nandi bangi bengiri story book rukiri narua. Engire mwana story book acoke aume are, amarete. Tumelipa fees, tumemaliza, lakini unakuja unaambiwa haujalipa kitu. Kesho yake mtoto anafukuzwa nyumbani. Na batwi turi aciari tutiumba, aciari bwetikiria cukuru inyangwe bukiona? Batwi tutitikiria nteto iu, nontu itutegete twamenya ii resources cietu, na no mwanka tukarie mali jetu, ja nandi aratemere miti aja, iria ja juju twaugite ijutemwe. Na juria jungi, arenyangirie miti akue yonthe, na mbeca iria cionthe uria twendaa ithithie itithithitie u. Iromba ria aciari babendi kiri atongoria ba kithomo barute mwarimu uyu cukuru ino kaingo baganirwa. Side ya education, itubaromba at least batutethie, tumba gututhikira thina cietu. Riu ndauga batucenjerie mwarimu uu urio thaa ii headmaster. Nandi batwi turi aciari twauga batwi kiria tukwenda, itucenjerua mwarimu, batwi iu aki nio thina yetu. Mwarimu, head of institution, tugacenjerua principal, batwi tukang'anirwa. Thaa ii tumite aa twitite Kaguru, twone etha itukuthikirwa, na gwetha tutithikirwa, aana betu ibakare nja inya igerio tuti tayari bathithie, mwanka thirikari ituthithirie tucenjerue mwarimu. Tuti na thina jau jangi, indi itucenjerue mwarimu nontu bwa uria atwikitie. Ndi turiuga Nguthari must go. Gageta na gageta, batwigua kana barege gutwigua, ati cukuru akairi. Nkiripotera ndeto cia Weru, ni ukambitaga ki Mutegi.